J'ai pris des photos de toi pendant que tu dormais. Tu ne le sais pas, je ne te l'ai pas dit, je ne te le dirai peut-être jamais, parce que tu ne veux pas que je te photographie nue. Tu as trop peur que ces images nous échappent. Moi, je m'en moque un peu des images. Et qui veux-tu que cela intéresse? Crains-tu qu'on te maraboute? As-tu peur que la photo te vole ton âme? Ne t'inquiète pas, moi, ce n'est pas ton âme que je veux capturer. Ton âme est libre comme ton souffle. Elle va et vient, elle flotte autour de toi, elle ne s'éloigne guère de la surface de ta peau. Ce qui m'intéresse, c'est ce que je ressens, moi, à te regarder, toi. Et personne ne pourra me prendre ça, ni le moment, ni le souvenir que ces photos rappellent et que mes mots inventent. En revenant sur ces clichés, je me rends compte que tu n'y es pas complètement nue, en fait. Et pourtant, je les trouve extrêmement intimes. Mais j'ai le sentiment furtif à les revoir que moi seule éprouve la profondeur de cette intimité. Et j'en fais mon secret, et je veux les garder pour moi, ces photos, rien que pour moi, comme mon admiration secrète, ma contemplation secrète. Mais que vois-je quand je regarde ces images où ton corps est morcelé? Morcelé parce que je n'avais pas le recul suffisant pour te prendre en entier, ni le temps, ni le talent, ni l'envie, et parce que j'en aime particulièrement certains détails. Je me rappelle d'abord la chaleur torpide de l'été, passée sur la mer. Tu fais la sieste dans la cabine du voilier, la température dépasse les 30 degrés, c'est une fournaise. Il faut vraiment que ton sommeil soit impérieux pour que tu t'y livres si profondément. Et j'aime beaucoup te voir succomber à l'empire de ton corps. Pendant ce temps, moi, j'ai dû aller me baigner au moins 3 fois pour me rafraîchir. Et je reviens toujours, aimantée, vers toi qui ne bouge pas, qui vit à peine, traversée par le souffle. Je te regarde et je te photographie pour garder une trace de ce que je trouve indicible. Sur une première photo, la lumière t'enveloppe avec douceur. Le soleil n'arrive pas sur toi directement, mais la clarté est assez vive pour créer des ombres sur ton corps et jouer sur chaque parcelle de ta peau. Tu es couché sur le côté droit, j'ai cadré le haut de ton corps, un bout d'épaule, la tête, les avant-bras et les mains. Ce sont tes mains que je voulais. La rondeur de ton épaule gauche affleure ta joue avec la perspective qui mange le cou. Je détaille ton visage d'endormi, tes yeux clos, tes longs cils posés calmes, ton sommeil d'abandon, ta barbe de 3 jours sur ta peau hâlée. Le haut de ton oreille est plus clair et se dégagent des boucles brunes de ta chevelure d'été. Mon regard se délecte à suivre le tracé en point d'interrogation de ton pavillon vers la goutte que forme ton lobe festonné d'un duvet blond, dont je connais la tendreté. Ta main gauche est posée sur l'oreiller dans un mouvement englobant, comme si elle tenait un fruit rond, lourde et vivante, sage mais en tension, comme le chat qui dort. Elle est charnue et puissante, et les petits poils sur chacune des phalanges me rappellent que Néandertal n'est pas si loin. Ton pouce est collé à ta bouche, et tes lèvres se posent mollement sur ton ongle d'une blancheur de coquillage. Elle me semble douée d'une vie autonome, cette main animale. Ta main droite s'est éloignée de ton corps et se tient au bout de l'avant-bras vertical, appuyé contre la carène dont il épouse la courbure. Au bout de ton avant-bras, à la peau interne plus pâle, ta main large et pleine forme une voûte onctueuse. La paume reçoit la lumière. Lignes de cœur, lignes de vie, lignes de chance sont bien marquées. Sur la paroi, ta main se double d'une ombre,
une ombre de serpent dressée, gueule ouverte. Elle est énorme, cette main, qui recèle un pouvoir insensé. Tenir un couteau, égorger, étrangler, réparer, recoudre, construire, écrire, caresser, saisir, fouiller, trouver, porter. Ta main est lourde, mais les doigts massifs, au lieu de continuer la courbe vers le bas, s'élèvent, comme s'ils échappaient à l'attraction terrestre, et l'index et le majeur s'envolent vers le ciel. Envie de glisser ma main dans le creux de cette paume, mais supplice délicieux de regarder sans toucher. Tu es en apesanteur, sous la caresse de la lumière, dans un relâchement ferme que je qualifierais de divin.